Bacasız şömine olur mu? Evet olur. Hem de kokusuz ve dumansız. Bu soruyu o kadar çok alıyoruz ki. Ben bir iç mimarım. Müşterilerim için tasarım yaparken şıklığın yanında her zaman tasarımımın kullanışlı olmasına da dikkat ederim. Lauko Art'ı tasarlarken en önem verdiğimiz şeylerden biri buydu. Gerçek alevsi ama dumansız, kokusuz, kullanımı kolay. Yakıtını koyuyor ve hemen kullanmaya başlıyoruz. Eviniz içinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yakıtı özel bir bioetanol. Yandığında ne duman çıkarıyor, ne iz ne de koku bırakıyor. Bu ürün sadece odanıza şıklık katmıyor, aynı zamanda pratik, güvenli ve zahmetsiz. Özel tasarım olduğu için üretimimiz sınırlı. Evinize uyan modeli satın almak için şimdi sitemizi ziyaret edebilirsiniz.